دائما درسنا رفتارم قلدس نشه من نقبل ماتن باسا من مالت ولو بريكه برلي ورناتن من الكوغن درس بولامن من ولون ايتم ديتون اولون كسكنتين دايتاتن ون انا пианинаның бір кішкентай нелерін алғызып беремін, сондаймен ойнайтын. Ылғи да сол кітаптарды ашып көретін ана суреттерді, мен мынандай боламын, мынандай боламын деп. Сондай қылықтар болып, сол айландырған, сол музыкант болды ғой енді айланып келгенде. Бізде осындай бір оқиға болған, біз екеуміз ойнаған кезде бір балалар бізге келіп, былай тұрыңдар, біз осы полияда ойнаймыз дейді. Сол кезде Нұрболат маған оларды полиядан шығар жер, біз екеуміз ғана футбол ойнағанымыз. Әбдібақас, Нұрболат, нешінші сыныптың оқушысың? 7-ге көштім. Қай мектепте? Ахмет Жұбанов атындағы. Скрипкада ойнайды екенсің, бірақ бүгін сен қасыңдағы серігіңсіз келіпсің. Ауырып қалды ма скрипка? Иә. Мақұл, жазылсын тезірек. Тағы да қандай аспаптарды ойнайсың? Фортепиано да ойнаймын, болды. Фортепиано, я болмаса скрипка ма? Скрипка. Скрипка. Футбол ма, музыка ма? Қайсың таңдай? Музыка. Нұрболат, футболды да жақсы ойнайды екенсің, мен бекер сұрап отырған жоқпын спортта. Футбол алаңы мен сахнаны салыстыруға бола ма? Кішкене болады. Өйткені телевизорда, футболда, футболшыларда барлық үйде дайындалады олар. Иә. Сосын алаңға шыққанда барлық күшін футболға кетіреді. Иә. Ал скрипкашы болса? Скрипкада болса, солай да үйде дайындаласың. Содан кейін шахтаға шыққанда бәрі күшіңді соған жібересің. Дегенмен таңдасаң, спорт, музыка дедік қой. Музыканы таңдар едің, иә? Болашақта қандай музыкант болуды армандайсың? Оркестрде ойнап отырған музыкант па, әлде жеке орындаушы ма? Жеке. Жеке орындаушы. Ол үшін көп дайындалу керек, білесің бе? Иә. Неше сағат дайындаласың күніне? Күніне ма, 2-ден 3-тен. 2-3 сағаттан, иә? Бірақ ол ұлғая береді ғой дайындық сағаты, есіңде ғой, иә? Иә, апайым айтқандай, бірінші сыныпта 1 сағат дайындаласың, екінші сыныпта 2 сағат, 3-те 3, 4-те 4 деп сондай айтқандай. Сен сұхбат беріп үйренген адамға ұқсайсың. Бұл алғашқы сұхбатың ба, әлде? Сұхбат беріп бедің? Онша көп емес, иә, бірақ. Жақсы. Өнерде жолың болсын. Рахмет. Иә. Мен саған ақ жол тілеймін, айналайын. Рахмет.